Saludar i presentar-se. Saludar. Hola, bon dia, bona tarda, bona nit. Adéu, fins després, fins demà, fins aviat. A reveure, bona nit. Presentar-se. Com et dius? Em dic Anna. Qui ets? Soc l'Anna. D'on ets? Soc de Granollers. On vius? Visc a Barcelona. Diàleg 1. Bon dia. Bon dia. Soc en Joan. I tu? Jo sóc l'Eulàlia. Encantat de conèixer-te, Eulàlia. Igualment, Joan. Vius aquí a Barcelona, Eulàlia? Sí, però no sóc d'aquí. D'on ets? Soc de Reus. I tu? Jo sóc de Sabadell i també hi visc. I a què et dediques? Soc enginyer. I tu? Jo sóc mestre en una escola. T'agrada la teva feina? Sí, m'agrada molt treballar amb nens. Diàleg 2. Hola. Hola, em dic Ernest. I tu, com et dius? Molt de gust, Ernest. Jo em dic Eva. Un plaer. D'on ets, Eva? Soc de Santander. Oh, i vius a Catalunya? Sí, fa un any que visc aquí. Doncs ja parles molt bé el català. Gràcies. T'agrada viure aquí? Sí, m'hi trobo molt a gust. Que bé. Què fas en el teu temps lliure? M'agrada fer esport, llegir i anar al teatre. Saludar i presentar-se, amb traducció. Saludar y presentarse con traducción. Saludar. Saludar. Hola. Hola. Bon dia. Buenos días. Bona tarda. Buenas tardes. Bona nit. Buenas noches. Adeu. Adiós. Fins després. Hasta luego. Fins demà. Hasta mañana. Fins aviat. Hasta pronto. A reveure. Hasta la vista. Bona nit. Buenas noches. Presentar-se. Presentarse. Com et dius? ¿Cómo te llamas? Em dic Anna. Me llamo Ana. Qui ets? ¿Quién eres? Soc l'Anna. Soy Ana. D'on ets? ¿De dónde eres? Soc de Granollers. Soy de Granollers. On vius? ¿Dónde vives? Visc a Barcelona. Vivo en Barcelona. Diàleg 1. Diálogo 1. Bon dia. Buenos días. Bon dia. Buenos días. Soc en Joan. I tu? Soy Joan. ¿Y tú? Jo sóc l'Eulàlia. Jo soy Eulàlia. Encantat de conèixer-te, Eulàlia. Encantado de conocerte, Eulàlia. Igualment, Joan. Igualmente, Joan. ¿Vius aquí a Barcelona, Eulàlia? ¿Vives aquí en Barcelona, Eulàlia? Sí, però no sóc d'aquí. Sí,
pero no soy de aquí. D'on ets? ¿De dónde eres? Soc de Reus. ¿Y tú? Soy de Reus. ¿Y tú? Jo soc de Sabadell y també hi visc. Yo soy de Sabadell y también vivo allí. ¿Y a qué te dedicas? ¿Y a qué te dedicas? Soc enginyer. ¿Y tú? Soy ingeniero. ¿Y tú? Jo soc mestra en una escola. Yo soy maestra en una escuela. T'agrada la teva feina? ¿Te gusta tu trabajo? Sí, m'agrada molt treballar amb nens. Sí, me gusta mucho trabajar con niños. Diàleg 2. Diálogo 2. Hola. Hola. Hola, em dic Ernest. ¿Y tú cómo et dius? Hola, me llamo Ernest. ¿Y tú cómo te llamas? Molt de gust, Ernest. Jo em dic Eva. Mucho gusto, Ernest. Yo me llamo Eva. Un plaer. Un placer. ¿D'on ets, Eva? ¿De dónde eres, Eva? Soc de Santander. Soy de Santander. Oh, ¿y vius a Cataluña? Oh, ¿y vives en Cataluña? Sí, fa un any que visc aquí. Sí, hace un año que vivo aquí. Doncs ja parles molt bé el català. Pues ya hablas muy bien el catalán. Gracias. Gracias. ¿T'agrada viure aquí? ¿Te gusta vivir aquí? Sí, m'hi trobo molt a gust. Sí, me siento muy a gusto. Que bé. Què fas en el teu temps lliure? Qué bien. ¿Qué haces en tu tiempo libre? M'agrada fer esport, llegir i anar al teatre. Me gusta hacer deporte, leer e ir al teatro. Català fàcil. Diàlegs en català.